Laengz zingh Tin-Hungh oc, tengx jienv bun mbuo a'hneiv nyei. Se baengh orn, baengh orn nyei fai dauh dauh se hnamv daaih se mbuo baengh orn nyei jiex Yesu siang-jiex siang-hnyangx hnoi daaih oc. Mbuo janx jienv gorngv mbuo haaix zanc mbuo buangh doic haaix zanc gorngv baengh orn siang-hnyangx fai Happy New Year bun taux dauh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv daaih taux yiem naaiv juangc jienv bieqc siang-hnyangx hnoi longx haic. Baaux nzung ceng Tin-Hungh, buatc mbuo dauh dauh njang hmien njang mueic nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv gorngv taux za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv nyei oc. Mbuo oix buatc taux naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv taux za'gengh zien nyei fai siang-hnyangx hnoi bun mbuo a'hneiv weic Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz mbuo duqv baengh orn nyei youh haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Gengh siang-hnyangx hnoi mbuo a'hneiv siang-hnyangx. Liuz siang-hnyangx hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang njien-youh baengh orn nyei yietc hnoi hmuangx aqv. Liuz yietc hnoi lungh hmuangx liuz mbuo duqv lungh njang ih hnoi taux da'feix hnoi aqv oc, benx siang-hnyangx hnoi. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo yaac za'gengh a'hneiv njien-youh nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien njien-youh. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih jiu-baang mienh camv jienv camv jienv camv jienv daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv zanc ziangh hoc mbuo gorngv taux hnyouv gauh a'hneiv jiex dongh naaiv mv maaih aqv. Aengx maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo jangx taux gorngv mbuo buatc dongh naaiv se mbuo ih hnoi mbuo oix zipv taux naaiv dauh Ola. Ola, you ready? So we can, you know, that God call you, convert to Jesus Christ for today. And you don't mind to come up here, please? Mama, you want to sit here? Yeah. Daddy, mommy, go up. Okay, you come up here. Peter, go with you. No, no, it's okay. Yeah, only yourself, yeah, only yourself and your husband here, so we'll be happy to see here. So, hey, thank you, Michael. Yeah, Michael, Peter, Peter, sorry, Peter. Right. Welcome you here. Converse yourself for today. So you for sure you will be accepted Christ for today. You've been following God for today. Well, whatever. So if I pray for you and I read some word and you follow me, okay? And we close eye and you follow me and we pray and you be accepted Christ for today now. So you don't mind, you want knees down. So, get down on your knees. Yeah, yeah. Okay. So, mbuo oix juangc jienv hnangv naaiv mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh mv baac yie oix dorh ninh nyiemc waac nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Ninh gan jienv yie gorngv jienv mingh, Ola, if I say, I will say slow, okay? You follow me, okay? Yeah, you follow me. So everybody close eye and we pray for you. And now Ola can follow me. Okay, now we pray. Ziouv Tin-Hungh aac, God, we pray for you. Dear Jesus, just follow, forgive me. Pastor, that's it. Just follow what he said. Just follow me, okay? Forgive me all my sin and save my soul. I repent of all my sin and ask you to come into my heart and be the Lord of my life. Take control of my life. Thank you for hearing my prayer and save my soul. In Jesus' name, I pray. Amen. Oh, we pray for you. Jesus Christ, we know today, Ola, you don't have to follow me, okay? I'm praying for you. Jesus Christ, we accept you today. Ola, hand, open my heart. You into my heart. I be your children. Release me to follow you all my life. Jesus Christ, you be my Father. Oh, when you touch my heart, I will save you. Oh God, Jesus, All my heart and all my life, all my sin I give to you. Jesus Christ, I love you. I pray for you. God, write all us name in your holy names, the book in holy, of your faith to all, lead them with Christ, to hold her life in Jesus Christ with her. We pray for Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Okay, now we know that I will pray for you. Mbuo yietc zungv jiu-baang muoz-doic oc, duqv gorngv Orla ih hnoi ninh zipv Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh daaih, mbuo mbuo yietc zungv yaac daux gaux weic ninh. Yaac jangx taux naaiv Orla se benx naaiv Peter. Peter se benx ninh nqox, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mv baac Peter nyei die fai Orla nyei father-in-law ga'naaiv caux muangx guangv. Naaiv se benx ga'naaiv nyei dorn. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mv baac ih hnoi Orla benx ninh mbuo family. So meih mbuo caux daux gaux weic Orla. So anything you can talk to them, lead them be strong in Christ Jesus' name. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo henv nyei sou weic Tin-Hungh nyei oc. Okay, thank you. Orla, shake hand. Yeah, oh, shake hand. Pastor's sister. Thank you. Okay, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo bieqc Tin-Hungh nyei en naaiv hlo bun mbuo. Ih hnoi mbuo buatc Tin-Hungh gengh zipv mbuo yietc dauh nyei fu'nyamv oc. Weic zuqc ga'naaiv domh nauz caux jienv ninh auv benx mbuo church member, houv mbuo maaih norm church mbuo caux jienv mbuo taaih zanc aqv. Ih hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun ga'naaiv domh nauz caux jienv domh miangh, ninh mbuo ih hnoi duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yaac maaih dorn, yaac maaih sieqv nyei oc ninh. Ninh ih hnoi mbuo buatc ninh dorn Peter, aengx maaih dauh ninh dorn heuc Michael, wuov dauh mbuo gengh buatc. Liuz ih hnoi ninh nyei mbuangz duqv zipv Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei maa mbuo oix mbuo mingh ninh mbuo bung church, ninh mbuo church ih hnamv daaih ninh maa mbuo church ninh Catholic mv bei. Mv baac ninh nyei sieqv ndongc haaix ninh caux Michael dorng jaa daaih, Peter dorng jaa daaih liuz ninh nyei die maa mbuo yaac haiz ninh oix caux jienv yiem bung sienx Tin-Hungh ih hnoi. Mv gunv mbuo gorngv janx waac caux mienh waac mv ndongc wuov, mv baac mbuo dengv Tin-Hungh, dorh ninh sienx Tin-Hungh, bun ninh sienx henv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo zungv maaih hnyouv caux ninh jiu tong gorngv waac, ninh caux jienv mbuo liuz, yiem mbuo nyei friendship jiu-baang oc. Liuz, Orla, we welcome you be a Friendship Baptist member. We keep an eye on you, we pray for you, okay? Naaiv mbuo ih hnoi mbuo juangc jienv mangc liuz naaiv, mbuo duqv zipv Orla sienx Tin-Hungh liuz, horpc Tin-Hungh za'eix, dinh nor tin fai, dinh nor tin fai, mbuo duqv buatc yie mbuo Zai Nyaam, Zai Liemh Nyaam, doic caux jienv ninh nyei hmuangv doic sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo daux gaux jienv, naaiv yie a'hnoi Friday night, yie gorngv mbuox mbuo gorngv yietc norm zingh nyeic hlo nyei bun mbuo wuov. Ndiev saah mbuo Tin-Hungh wuov norm zingh nyeic yie gengh mbuox mbuo, okay? Taux norm hnoi Tin-Hungh ganh hinc bun mbuo. Hnangv naaiv zanc yie oix bieqc Ging-Sou mv baac yie oix lai orn ninh naaiv fai? Yie oix longc dangh ninh aqv. Yie weic zuqc ih zanc coqv jiex 30 hnangv, yie ganh daaih yie oix mingh siepv dien nyei mv baac yie oix heuc lai orn bieqc daaih naaiv oc. Mangc gaax ninh yiem naaiv guangc nyei fai, se gorngv yiem naaiv guangc nor se camv go. Gorngv buatc ninh, ninh mv yiem naaiv oc. Ok, se gorngv ninh mv kungx nor mv benx hnyouv, gorngv ninh mv kungx nor mv benx hnyouv. Mv baac ih zanc wuov, se gorngv ninh taux naaiv nor mbuo ziangh hoc lorz dien lorz cin ninh aqv, dangh daaih fih hnangv nyei. Se gorngv ninh yiem naaiv ninh se ok nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh, naaiv mbuo juangc jienv mbuo juangc jienv mangc mbuo nyei, se mbuo buatc taux siang-hnyangx hnoi mbuo duqv siang mienh sienx Tin-Hungh naaiv longx haic, maiv gauh longx jiex naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv ih hnoi mbuo yaac mangc nyei Ging-Sou se yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'17 yiemc hnangv. Weic zuqc yiem Ging-Sou se kaux mbuo yietc, benx tengx mbuo yietc hnyangx dorngh nyei Ging-Sou. Maaih i joux waac yiem naaiv bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo zuqc doqc bun taux mbuo Baulo fin-saeng njaaux taux Ko^lin^to Zingh nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh, zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv haaix nor bun mbuo zuqc yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien. Aeqv, yiem naaiv Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc, 2 yiemc hnangv. Yiem naaiv Second Corinthians chapter 5, verse 17. Liuz se gorngv mbuo doqc Janx deix gunv doqc oc, maaih i joux waac yiem naaiv bun mangc taux deix i joux waac. Yiem naaiv ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang daaih aqv. Bun taux mbuo zeiz nyei, mbuo buatc taux deix i yiemc Ging-Sou liuz, hnangv naaiv mbuo zorqv deix i yiemc Ging-Sou jangx jienv mbuo daux gaux liuz, mbuo mangc gaax deix i yiemc Ging-Sou nor dorh mbuo, mangc gaax hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih beu jienv yie mbuo yiem 2025 zih hlaax saeng-yietv daaih taux 12 hlaax 31, 2025. Meih beu jienv yie mbuo faix siepv jiu-baang yiem yiemc gong-mienh. Maaih ziangh hoc yie mbuo jiu-baang buangh zuqc maaih ziex nyungc guaax hnyouv nyei jauv, buangh zuqc maaih njien-youh nyei, yietc zungv meih Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hingh yietc nzengc aqv. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh meih dorh jienv yie mbuo laamz zaux bieqc naaiv 2026 zih hlaax saeng-feix yiem ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo bieqc siang-hnyangx mingh douc, tengx yie mbuo dauh dauh sienx henv yaac sienx wuonv, sienx taux dunh yunh, gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo. Naaiv bun yie mbuo ih hnoi jangx taux ginv lungh ndiev, Baulo fin-saeng kuinx taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ih hnoi dongh douc Ging-Sou aengx kuinx taux yie mbuo faix siepv jiu-baang. Zaangc Diex, bun yie mbuo dauh dauh mienh oix zuqc funx dingc meih Ziouv ginv yie mbuo daaih. Yie mbuo caux meih Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Oix funx yie mbuo bieqc siang-hnyangx daaih duqv siang-ziangh maengc, duqv siang-baengh orn, dorh yie mbuo yiem horpc Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, tov longc douc Ging-Sou kuinx yie mbuo, dorh yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux jouh meih Ziouv Tin-Hungh domh qaqv dorh yie mbuo bieqc siang-hnyangx. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo buatc taux dongh Ging-Sou. Zeiz nyei, mbuo yiem loz-hnyangx ziex nyungc Baulo fin-saeng ginv lungh ndiev, yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac maaih ziangh hoc ninh mbuo maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv nyei, yaac maaih ziangh hoc buangh zuqc njien-youh nyei. Mv baac wuov norm jiu-baang ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu, caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh jienv. Ninh mbuo yietc zungv benx siang-zeix daaih. Ih hnoi mbuo yiem naaiv faix siepv jiu-baang yaac maaih ziangh hoc zeiz nyei. Yiem loz-hnyangx ziangh hoc mbuo yaac maaih ziangh hoc kouv, maaih ziangh hoc njien-youh. Mv baac mbuo dauh dauh zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh jienv. Hnangv naaiv nor bun mbuo naaiv norm faix siepv jiu-baang, haaix zanc maiv lauh, maiv lauh yaac maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi benx zih hlaax saeng-feix 2026, mbuo yaac maaih mienh maaih orv-laah sienx Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh hlo haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yaac Tin-Hungh nyei fuqv hlo haic bun taux mbuo se faix siepv jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh. Buatc mbuo haaix zanc maiv dingh liouh nyei weic mbuo jiu-baang daux gaux, Tin-Hungh tengx jienv mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo mangc taux dongh Ging-Sou zeiz nyei fai? Ih hnoi Ging-Sou gorngv, yietc zungv benx siang daaih, weic zuqc Tin-Hungh janx waac caux mbuo waac pien dien, tiuv dien nyei, mv baac eix leiz fih hnangv nyei. Janx waac ninh gorngv taux the new is here. Mv baac mbuo mienh waac ninh gorngv taux yietc zungv benx siang nyei daaih. Se bun mbuo hiuv duqv gorngv taux janx waac gorngv siang nyei yiem naaiv aqv, yiem naaiv aqv oc. The new is here. Ih hnoi zeiz nyei fai? Haaix nyungc siang yiem naaiv? Se Ziouv Yesu cuotv seix caux mbuo yiem jienv aqv. Ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem jienv aqv, bun mbuo hiuv duqv taux siang nyei caux mbuo yiem naaiv. That's why the word say, the new is here, the youth is born. Yesu cuotv seix daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv gorngv jienv mangc taux i diuc jauv zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux deix i diuc jauv, yie jangx zuqc yie dorh naaiv Ging-Sou daaih gangx daaih hnangv nor tiuv nyei gorngv, mbuo loz se yiem loz-hnyangx. Loz-hnyangx nyei, ninh gorngv loz-hnyangx, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. The old is past. Deix loz nyei jiex nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo bieqc siang-hnyangx daaih da'nyeic joux waac gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv taux yietc zungv benx siang daaih. The new is here. Mbuo buatc taux Ging-Sou, i yiemc Ging-Sou fih hnangv nyei benx i joux waac. Mbuo mangc taux deix i joux waac zeiz nyei mbuo loz-hnyangx yietc zungv loz nyei aqc nyei zungv jiex nzengc aqv. Mv baac oc, naaiv bun mangc taux kaav laai setv mueiz waac. Naaiv gorngv taux nyungc, loz nyei mbuo buatc taux zeiz nyei oc. Yie buatc taux norm dorngx ninh gorngv taux loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. Se gorngv meih mbuo nyei biauv fai mbuo nyei dorngx fai haaix nyungc jiex nzengc nyei fai? Mbuo buatc taux dongh naaiv oc, ninh gorngv, the old is gone. Dongh deix naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo naaiv baac norm ziangh hoc Baulo fin-saeng gorngv mbuox taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang gorngv loz nyei haaix nyungc jiex nzengc aqv, maiv maaih yiem mbuo, maiv maaih yiem mbuo nyei biauv fai yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz fai. Ziouv buatc taux za'gengh zien haic mbuo, zeiz nyei mbuo buatc taux norm biauv. Dongh deix naaiv ga'naaiv deix naaiv loz nyei mborqv baaic ndortv jiex ga'ndiev ndau nzengc aqv. Mv deix naaiv mbuo nduov mv haih siou daaih longc aqv. Deix naaiv zuqc buov guangc nzaaux guangc nzengc. Zeiz nyei fai? Ninh mv zeiz gorngv deix zanc norm biauv. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv dongh norm biauv. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo norm biauv se dongh mbuo norm sin. Mbuo norm sin, ninh maaih joux waac gorngv mbuo norm sin se benx ndopv-liuh. Mbuo norm ndopv-liuh, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dauh dauh gorngv mbuox mbuo, mbuo norm ndopv-liuh dongh zuqc caeqv norm ziangh hoc. Haaix nyungc? Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc yopv njiec norm ziangh hoc, mbuo lingh wuonh norm ziangh hoc mingh caux yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Dongh naaiv aqv, ih hnoi yiem loz-hnyangx mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic, dongh loz nyei, dongh mv benx nyei, ziex nyungc nyei wuov, mbuo la'kuqv nzengc mingh, mv duqv jangx taux aqv. Mv duqv jangx taux, mv duqv jangx taux, la'kuqv nzengc mingh. Mbuo mv qiemx daux kang, mbuo mv longc loz yiem mbuo hnyouv aqv. Kungx gorngv mbuo zuqc guangc mv fai? Mbuo mangc gaax ninh hnangv gorngv mbuo, ninh gorngv taux nyungc. Ninh gorngv weic naaiv, ninh gorngv, hnangv naaic mbuo guangc nzengc jiex liuz, ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh wuov dauh benx zeix daaih aqv. Ih hnoi mbuo zorqv loz nyei guangc nzengc mingh. Mbuo hnangv jangx orv laanh nor, dongh wuov ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh wuov deix loz nyei wuov, ninh sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Ih zanc naaiv ziangh hoc orv laanh ginv ninh daaih liuz, orv laanh se gengh benx siang yiem Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Benx siang mi'aqv. Benx siang nor gorngv, ninh gorngv, there is the anyone is in Christ. Mbuo buatc taux ih zanc naaiv ziangh hoc aqv, orv laanh ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh benx, ninh nyei sin naaic mv zeiz ninh sin, ninh hnyouv mv zeiz ninh sin, ninh sin ninh hnyouv naaic benx Tin-Hungh, benx Yesu nyei mi'aqv. Yesu goux ninh, Yesu dorh ninh. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh gorngv taux mbuo mbuo. Yiem naaiv gorngv taux nyungc, dongh joux waac ninh borqv jienv ninh gorngv mingh mbuox taux naaic, ninh gorngv taux, meih oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic, dongh loz nyei daaih guangc nzengc. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'8, da'9 yiemc. Yiem da'8 yiemc ninh gorngv, da'8 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic, maiv dungx nouz mienh, qiex jiez, nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh, fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-ciouv. Fai laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz nyei, caux loz zoux nyei sic, dongh deix aqv. Heuc mbuo yiem loz-hnyangx fai mbuo loz-maengc wuov deix, deix naaiv mbuo zuqc guangc taux nzengc. Yiem mbuo loz-maengc fai dongh deix naaiv heuc mbuo zuqc guangc taux nzengc. Dongh jangx dongh mbuo ndorm biauv mbuo caeqv daaih nyei deix, mbuo zuqc guangc taux nzengc, mbuo maiv haih siou yietc deix. Heuc mbuo zuqc guangc nyei yietc zungv mbuo loz-maengc naaiv se zungv mbuo zuqc guangc nzengc naaiv deix sic. Guangc haaix nyungc? Guangc maiv dungx nouz mienh. Gaux aqv, maiv gaengh gaux. Guangc maiv dungx qiex jiez. Gaux aqv fai? Maiv gaengh gaux. Guangc maiv dungx nzorng mienh. Mv deix heuc mbuo zuqc guangc. Guangc maiv dungx gorngv doqc mienh. Mv deix mbuo loz-maengc. Naaiv deix zungv yiem mbuo nzuih gorngv cuotv naaiv deix zungv se benx waaic nyei waac hnangv. Mv deix naaiv benx mbuo loz-maengc naaiv, mbuo yietc zungv zuqc guangc taux nzengc. Yiem loz-hnyangx mbuo corc mbuo maaih deix waac gorngv mienh fai gorngv mbuo ganh fai gorngv mbuo nyei auv, gorngv mbuo nyei nqox fai gorngv mbuo dorn-jueiv fai gorngv mbuo muoz-doic cien-ceqv fai janx nyei luv jiex beiv mbuo hemx janx fai. Ih hnoi bieqc siang-hnyangx daaih, bun Ziouv Yesu goux mbuo, zatv mbuo njiec daaih, dongh deix loz-maengc mbuo zuqc guangc taux nzengc. Guangc nzengc mingh. Yaac caux dongh mbuo gorngv taux nzengc nyei fai? Dongh nyungc jauv mbuo horpc zuqc zoux nyei, dongh nyungc jauv mbuo mv horpc zoux, gengh gorngv nyei gorngv, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. O, njoux zien haic mienh muoz-doic aac. Naaiv deix zungv loz-maengc. Auv mv dungx gorngv-baeqc nduov nqox, nqox mv dungx gorngv-baeqc nduov auv. Die maa, die maa fu'jueiv mv dungx gorngv-baeqc nduov fu'jueiv. Mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv-baeqc nduov jiex mbuo nyei fai? Ziouv Yesu maiv maaih gorngv-baeqc nduov jiex mbuo. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv Tin-Hungh naaiv Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh gorngv zien mbuox meih, meih yie gorngv zien mbuox meih. Zuqc gorngv dongh deix jauv naaiv se benx mbuo loz-maengc. Mbuo zuqc tiuv nzengc daaih. Mbuo zuqc guangc nzengc mingh. Zuqc guangc nzengc mingh. Za'maanc maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. Weic zuqc maaih meih mbuo guangc meih mbuo zoux nyei loz-maengc, dongh deix naaiv zungv mbuo nyei loz-maengc, zoux nduov mbuo hnangv, mbuo za'gengh zuqc guangc nzengc mingh. Dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo haih zoux, mbuo za'gengh zuqc zoux jienv mingh. Dongh haih zoux nyei mbuox mienh, mbuo gengh haih zoux. Mv zeiz gorngv, o, haih nyei lorqc, mv baac mbuo mienh gorngv yie mv haih zoux. Haih mingh duqv nyei lorqc, mv baac mbuo mienh gorngv mbuo mv haih mingh duqv. Naaiv Ging-Sou gorngv maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. Ziouv Yesu, Tin-Hungh ninh oix mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo nyei loz-maengc zeiz nyei fai? Mbuo mangc gaax mbuo loz-maengc Tin-Hungh zoux nyungc. Loz-maengc deix joux waac ninh gorngv taux nyungc. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Ziouv hnangv naaiv gorngv yiem naaiv I^saa^yaa Sou 43 zaang 18 yiemc, ninh gorngv taux nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv, mbuo ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx zaamc loz-hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, dongh a'jang deix mbuo nyei loz-maengc jiex daaih saauv nzengc, mbuo zuqc guangc taux nzengc liuz. Mv zuqc Ging-Sou gorngv naaiv loz mbuo nyei loz-maengc nyei jauv, ninh gorngv taux heuc mbuo jangx jienv oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se maiv zeiz fu-zinh gorngv, naaiv se maiv zeiz meih mbuo gorngv. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ziouv hnangv naaiv gorngv, maiv dungx jangx taux, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic. Maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic. Haaix dauh zoux nyungc bun mbuo jiex mingh deix jiex daaih deix, Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux jiex daaih deix jiex daaih, mbuo guangc nzengc bun mienh mingh. Maiv dungx la'kuqv mienh zoux bun mbuo nyei sic la'kuqv nzengc mingh. Yaac maiv dungx nzaangc jiex daaih nyei, maiv zoux jiex daaih hnoi nyei gorqv sic gorngv. Jiex daaih nyei sic mv dungx nzaangc daaih gorngv aqv, zeiz nyei fai? Mbuo mv dungx gorngv aqv. Maaih haaix nyungc yaac baac, zuqc deix zuqc deix mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo duqv, mbuo mv dungx nzaaux daaih gorngv. Gorngv daaih kuonx jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Maiv dungx gorngv taux gorngv mbuo loz-hnoi zeiz nyei. Se gorngv yie nzamc loz-hnoi nyei jauv nor, mbuo duqv yie zuqc gorngv hnyouv nyanc. Yie nzamc loz-hnoi nyei jauv nor, maaih nyungc longx gorngv bun yie zuqc haaix dauh yie zuqc nzamc. Weic zuqc nzamc haaix nyungc? Nzamc taux nduqc diuc gorngv taux wuov zanc nyei die nyei maa mbuo dorng jaa daaih, yungz duqv nyei dorc, yungz duqv nyei gorx fu-hinv, yungz duqv nyei dorc muangx ciang. Daaih yie duqv nyei dorc yienc ciang, daaih mv maaih yie mbuo i muoz. Mv baac ninh mbuo gorngv yie mbuo mv maaih i muoz, ninh mbuo zuqc mingh lorz maaih dauh ziepc mienv mienh gorngv, meih mbuo zuqc buov zeih cui nor, maaih norm hnoi meih mbuo za'gengh duqv i dauh dorn. Nyei die mbuo zuqc nzaaux loz, naaiv mbuo nzaaux loz-hnoi nyei jauv daaih gorngv aqv, heuc mv duqv gorngv nor. Mv baac ninh mbuo gengh heuc dauh mienh mingh zoux mienv nyei jauv zoux daaih liuz zuqc buov liuz zeih cui liuz, duqv yie mbuo i muoz daaih. Duqv yie mbuo i muoz daaih maaih nyei maa daaih, wuov ninh mbuo longx gorx nyei dorc mbuo nyei gorx mbuo a'hneiv gorx longx gorx dingc aqv. Nyei gorx gaengh buov hnyangx, jangx buov hnyangx maaih nyei. Nyei maa gorngv kouv gorx daic aqv, maiv haih douz maiv duqv, maa dongh gaengh hlo zuqc kouv hnoi zoux. Mingh gaeng die daaih hopv doqc taux yie daic. Hopv yaac mv mbaang, hopv yaac mv mbaang, hopv yaac mv mbaang. Ih zanc cuotv daaih nqa'haav cuotv seix daaih gorngv, yie mbuo maaih dauh gux naaiv heuc yie, yie zoux gu'nguaaz-faai nor. Faix nyei mv baac yangh jauv siepv nyei, gorngv waac mbiaangc nyei. Hnangv nor weic zuqc zeiz nyei, yie maiv guaix gorngv gengh nyei maa doqc yie weic zuqc ninh goux maiv hingh nyei. Kouv haic nor, ninh mbuo zoux zoux. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ov, yie zuqc liouh jienv dauh ga'naaiv, liouh daaih taux ih zanc nyei ziangh hoc, yie corc maaih buonc caux mbuo sou naaiv. Tin-Hungh gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh liouh nor mv maaih yie lorqc. Ninh mbuo hopv jienv dien ndie hnangv doqc yie, benx wuom benx ninh nyei bungx cuotv mi'aqv, ziangh mi'aqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh naaiv, yie mv guaix nyei maa mbuo, yie mv guaix nyei die mbuo, weic zuqc mbuo kouv daaih nor maiv dorngx kaux haaix nyungc zeiz mienh zoux aqv. Mv baac Tin-Hungh liouh nor hnangv nyungc, ndie yaac doqc mv zuqc mbuo, haaix nyungc yaac zoux maiv zuqc mbuo, mienh muoz-doic. Jangx taux oc, weic zuqc naaiv maiv horpc zuqc Ging-Sou gorngv maiv horpc zuqc mbuo nzaaux loz-hnoi nyei jauv daaih gorngv, mv baac ih zanc yie buatc taux naaiv yie zuqc nzaaux daaih gorngv. Mv baac naaiv ziqc zuiz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, mienh muoz-doic aac, dongh zinh ndaangc hnoi mbuo mbeix nyei mbeix mbuo mv jangx taux aqv. Dongh zinh ndaangc hnoi mbuo die maa zaangc nyei mienv mbuo mv zuqc nzaaux taux daaih gorngv aqv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc taux nzengc naaiv loz nyei maengc, Tin-Hungh heuc mv duqv nzaaux daaih gorngv aqv. Mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv, duqv daaih gorngv oc. Tov guangc nzengc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo duqv oc. Mv dungx nzamc loz-hnoi mbuo zaangc mienv daix jai daix dungz mborqv ngongh mborqv maaz nyei daaih zaangc mienv deix mv duqv nzaaux daaih gorngv aqv. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh gaax, o, laengz zingh Tin-Hungh, koi nqoi jauv dorh yie mbuo nzuonx daaih ciuv duqv meih, zorqv yie mbuo zorqv yiem hmuangx zorqv yie mbuo cuotv njang daaih hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo naaiv gaux aqv, laengz zingh Tin-Hungh ba'naaic hnangv. Mbuo duqv gamh nziex mienv. Tin-Hungh laengz waac gorngv, zuiz Saadaan mienv yiem naaiv Ziouv Yesu zaux-ndiev. Ziouv Yesu zanc caa jienv ninh. Hnangv naaiv muoz-doic aac, fungx mbuo nyei loz-maengc bun Tin-Hungh yiem loz-hnyangx jiex nzengc aqv. Ih hnoi mbuo bieqc siang-hnyangx, bieqc siang-hnyangx daaih hnangv nor zoux. Naaiv corc loz-hnyangx gaengh jouc orqc, yie mbuo mangc gaax, yie naaiv gorngv taux gorngv, yie naaiv gorngv haaix laanh caux laanh gorngv zien waac. O, jiex daaih loz deix mv gorngv aqv, zuqc gorngv zien waac hnangv. Yie naaiv Se^kaa^li^yaa da'8 zaang 16 yiemc gorngv zien waac wuov nzunc, wuov deix loz nyei deix jiex nzengc mi'aqv nzunc, ninh gorngv heuc gorngv zien waac. Zien waac gorngv taux nyungc? Zien waac yie naaiv ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zoux nyei sic, zoux nyei sei hnangv naaiv. Oix zuqc laanh caux laanh gorngv zien hnangv. Yie fai, ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei si-dorngh oix zuqc baengh fim nyei siemv weic bun duqv baengh orn. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien zeiz, yiem mbuo jiu-baang nyei zeiz, mbuo caux Tin-Hungh nyei zeiz, mbuo za'gengh zuqc gorngv zien waac hnangv. Gorngv zien waac bun Tin-Hungh, mbuo yaac baengh orn, mbuo hnyouv kuh yiem. Mbuo ganh caux jiu-baang doic gorngv nyei zien waac bun mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic liuz mbuo hnyouv yaac kuh yiem. Mbuo caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox gorngv zien waac liuz, lungh muonz mbuo yaac bueix duqv njormh. Se gorngv mbuo ganh mbuo gorngv nyei waac maiv zien, bun mbuo auv mbuo nyei nqox nor, mbuo lungh muonz mbuo yaac bueix maiv njormh aqv. Gorngv mbuo hmuangv doic zeiz, gorngv mbuo jiu-baang zeiz, mbuo bueix maiv njormh aqv, nyienc hnaangx kuv hopv mbuo maiv gaux aqv. Naaiv bun cing meih mbuo oc. Jangx jienv mbuo dauh dauh oix zuqc gorngv zien waac. Mbuo loz-maengc guangc nzengc mi'aqv, mbuo zuqc gorngv zien waac yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz nyei fai? Borqv jienv mingh. Yie naaiv ninh gorngv haaix nyungc, mienh muoz-doic aac, yietc zungv benx siang nyei daaih. Yiem jienv mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc, zeiz nyei fai? Yie gorngv heuc benx siang nyei daaih caux hiuv ga'naaiv. Ih hnoi naaiv gorngv siang nyei jauv yie naaiv, maaih fuqv wuom ga'naaiv, maaih ciuv-cenv, maaih nyapv, zuangx nzoih ga'naaiv, hietv nzoih nzengc naaiv. Yie naaiv ninh gorngv taux nyungc, yie naaiv ninh gorngv taux haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Wuov dauh benx zeix daaih, siang-zeix daaih nyei mienh. Yietc zungv benx siang nyei, yietc zungv benx siang daaih. Weic zuqc zeiz nyei, zeiz nyei dauh Ging-Sou, zeiz nyei Janx nyei Ging-Sou yaac naaic nyei oc. Da'nyeic, Second Corinthians chapter 5, verse 17. Ninh yaac gorngv mbuox mbuo buatc taux mv deix ga'naaiv zeiz nyei, mbuo mbenc nyei mbuo nyei hnyouv naaiv mv zeiz hec mbenc aqv. Za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei, haaix nyungc meih yaac zuqc mbenc nzoih nzengc. Tin-Hungh zeix ziangx bun meih maaih buoz, Tin-Hungh zeix ziangx bun meih maaih zaux, Tin-Hungh zeix ziangx bun meih maaih hnyouv. Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, meih zuqc bieqc siang-hnyangx daaih zuqc mbenc sin mbenc hnyouv, mbenc hnyouv ndaangc, mbenc mbuo nyei m'zing, mbenc normh, mbenc mbuo nyei buoz-zaux, mbenc everything, get ready zuov jienv. Hnangv ganh hnangv dauh mienh nor, ninh oix mbenc oix zuangx haaix nyungc baac dongh deix ga'naaiv ninh mbenc nzoih nzengc, zuov ziangx nzengc, ninh qiemx zuqc haaix nyungc ninh longc haaix nyungc aqv. Ih hnoi meih caux yie ni, se gorngv meih caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyungc ni, meih zuqc mbenc haaix nyungc? Dongh deix naaiv mbuo zuqc mbenc sin, mbuo hnyouv zuqc mbenc ziangx nzengc, zuov jienv caux Ziouv Yesu. Haaix norm hnoi Ziouv Yesu daaih, mbuo mbenc ziangx nzengc, benx siang nyei zuov jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziangh hoc zanc nyei fai? Yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, se gorngv mbuo mv mbenc lorh nor, nyungc-nyungc haih benx loz mingh, haih benx loz mingh. Se gorngv mbenc ziangx nzengc, nyungc-nyungc siang daaih yiem cong-mienh nyei oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux, yie oix ceix siang-hnyouv bun meih. O, ih hnoi bieqc siang-hnyangx duqv siang-hnyouv. Yiem I^se^ken 36 zaang 26 yiemc, yiem ninh gorngv taux, yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei, muangx waac nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh, tov mbuo zipv deix Ging-Sou nyei waac yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Ih hnoi mbuo benx siang-hnyangx daaih ziangh hoc liuz, Ziouv Yesu zueiz jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo lingh wuonh gu'nyuoz, oix bun meih mbuo duqv siang. Tin-Hungh oix ceix meih mbuo, yie naaiv se Tin-Hungh. Yie oix ceix meih mbuo nyei siang-hnyouv, oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. Tin-Hungh oix ceix siang-hnyouv bun mbuo mbenc ziangx cuotv daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Daaih bun siang-hnyouv nyei fai? Ninh gorngv ninh oix bun siang-lingh wuonh meih mbuo. Bun siang-lingh wuonh meih mbuo za'gengh longx haic. Mbuo duqv siang-hnyouv, mbuo duqv siang-lingh wuonh. Yiem jienv mbuo sin nor za'gengh henv haic aqv. Henv nyei ziangh hoc za'hnyungc ninh gorngv taux, meih mbuo nyei hnyouv hnangv, meih mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv. Mbuo nyei hnyouv hnangv ngaengc hnangv la'bieiv zeiz nyei fai? Ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix yaac baac, mbuo mingh, yie mingh laaix yie biauv, gengh ngaengc haic aqv. Mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Mv baac yie heuc meih sienx Tin-Hungh aqv, yie mbuo mbuo se sienx, sienx baac yie zoux longx duqv longx, naaiv ngaengc haic. Tin-Hungh gorngv ninh oix zoux mau mingh, oix bun ninh muangx waac nyei, muangx waac nyei hnyouv. Tin-Hungh oix bun meih maaih norm hnoi meih cing-mborqc zuqc gueic taux ndau zipv Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, ceix meih nyei hnyouv siang jiez daaih, ceix meih lingh wuonh siang jiez daaih, bun meih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh caux meih dongh yiem jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zanc yie fai meih mborqv jienv mingh taux da'nyeic joux waac gorngv hnyouv, duqv siang-hnyouv liuz duqv hnyouv, duqv siang-hnyouv liuz ninh gorngv duqv siang-ziangh maengc. Duqv siang-maengc, mv zeiz mi'aqv, ziangh oc, siang-maengc hnangv. Duqv siang-maengc, Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv taux hnyouv, yie aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc, naaiv nyungc siang-maengc, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv duqv nzengc ninh ganh. Tin-Hungh gorngv mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo duqv siang-hnyouv, duqv siang-hnyouv, duqv lingh wuonh. Liuz ih hnoi ninh gorngv meih mbuo duqv siang-maengc. Duqv siang-maengc daaih, mbuo duqv siang-maengc daaih zuangv jienv Ziouv Yesu yietc hnoi ging biv hnoi zuangv jienv za'hnyouv. Yie sienx Tin-Hungh daaih ih hnoi yie haih daux gaux. Njang hnoi yie haih doqc Ging-Sou. Hnangv hnoi yie haih baaux nzung. Dinh norm hnoi nyei maengc yie binc, yie zorqv nyei maengc daaih bun meih Tin-Hungh, yie binc jiu-baang daaih zoux Tin-Hungh gong. Yie zoux Tin-Hungh gong. Naaiv nyungc Tin-Hungh gorngv meih mbuo duqv siang-maengc aqv. Siang-maengc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh benx siang-hnyangx daaih. Mbuo nyei sin zaangc yietc zungv zuangv nzengc hnangv Ziouv Yesu nor. Zuangv Yesu zoux hnyouv. Ziouv Yesu maaih suonc hnyouv. Ziouv Yesu maaih baengh fim nyei hnyouv. Ziouv Yesu maiv qiex jiez. Ziouv Yesu maiv baamz, Ziouv Yesu maiv baamz jiex zuiz. Dongh naaiv bun mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc zueiz hnangv Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Jiu zeiz nyei fai? Mingh taux yie naaiv ninh gorngv taux hnyouv. Ninh gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Lomaa Sou 6 zaang 4 yiemc. Gorngv, hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc juangc maengc, juangc daic mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Hnangv naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh ih hnoi mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih, maiv zeiz ziangh weic meih ganh, maiv zeiz meih ganh yiem, maiv zeiz yie ganh yiem, weic mbuo duqv caux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv nor bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo duqv caux ninh jiex liuz wuom nyei leiz caux Ziouv Yesu juangc biopv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv nyei mienh deix, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh jiex liuz wuom nyei deix, jiex liuz leiz nyei deix laengz zingh Tin-Hungh. Dongh se gorngv ih hnoi fai mingh wuov douc meih mbuo mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz wuov hnoi, taux เดือน 7 วันที่, second week July or the first week August, mbuo aengx mingh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo za'gengh oix zuqc dingc hnyouv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo za'gengh zuqc jiex wuom nyei leiz. Bun taux ziangh hoc mbuo longc ziangh hoc dingc mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh. Tin-Hungh oix yiem mbuo hnyouv, maiv oix bun mbuo taux dauh zuqc piatv, bun mbuo taux dauh maaih buonc caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaiv haaix zanc Ziouv Yesu daaih, Ziouv Yesu janx waac gorngv, Are you ready? I'm ready. Mbuo mbenc ziangx aqv, aengx yie mbenc ziangx aqv. Dongh norm hnoi mbuo benx siang-hnyangx daaih, mbenc mingh naaiv ih hnoi zeiz nyei fai? Jangx jienv oc, yie haaix zanc gorngv mv haih dingc. Ih hnoi, ih hnoi 2026, zih hlaax, the first month of first week, first Sunday, one year how many Sunday? Yietc hnyangx maaih 12 Sunday. Yietc hnyangx maaih 52 Sunday. Maaih 52 norm Sunday. Ih hnoi benx 52 norm Sunday. Mv baac ih hnoi mbuo zoux baac liuz ni, maaih 51 norm Sunday. Today done, we still have less 51 Sunday. Dongh deix hnoi naaiv bun mbuo, yie mbuo ginv caux Tin-Hungh, yie oix benx 100% Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Yie oix benx 99 Tin-Hungh naamh nyouz fai? Yie oix hnoi-hnoi buangh Tin-Hungh fai? Yie buangh mbuo naaiv gaux fai buangh mbuo wuov gaux fai? Yie mbuo ganh dingc caux Tin-Hungh. Se gorngv yie oix benx 100% nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yie caux Yesu juangc maengc ziangh, mv duqv la'kuqv mv deix. Aengx maaih 51 norm Sunday, norm-norm hnoi bun mbuo bieqc naaiv daaih, mv zeiz daaih buangh fu'zingh. Mbuo daaih naaiv dorh maengc daaih buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh caux yiem naaiv caux buangh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, dingc bieqc hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, caux mbuo yiem naaiv yietc liuz nyei seix mingh, duqv siang-ziangh maengc gan wuonv Tin-Hungh nyei douc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac, yie hnamv daaih mbuo hiuv duqv gorngv camv nyei, yietc zungv benx siang daaih fai? Mbuo haiz yie gorngv camv nyei zeiz nyei, da'yietv joux waac zeiz nyei fai? Loz-maengc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo juangc jienv haiz liuz aqv. Aengx mingh taux, meih oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv nyei sic, dongh jienv mbuo saauv jiex daaih gorngv cunv gorngv doqc mienh deix fai? Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, mbuo gorngv haaix nyungc? Zeiz nyei fai? Laanh caux laanh zuqc gorngv zien waac hnangv. Mbuo juangc jienv mangc liuz, da'nyeic joux waac zuqc gorngv haaix nyungc? Yietc zungv benx siang nyei daaih. Mbuo yaac duqv hoqc liuz aqv. Aengx maaih taux da'nyeic joux waac, ninh borqv jienv hnangv naaiv gorngv, Yie oix ceix siang hnyouv bun meih. Mbuo juangc jienv hoqc liuz aqv. Da'nyeic joux waac, duqv siang-maengc. Da'faam joux waac, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Dongh mv deix yietc zungv nyei waac, dongh ih hnoi yie gorngv camv gorngv ndaauv nyei deix bun mbuo jangx jienv yiem siang-hnyangx Ging-Sou nyei waac, oix dapv jienv mbuo nyei hnyouv, ceix jienv mbuo nyei siang-lingh wuonh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Taux jienv setv mueiz waac, setv mueiz waac yiem naaiv zoux hnyungv, yiem naaiv gorngv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Se Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh ziux goux ninh nyei deic-bung, ziux goux nyei deic-bung. Yie naaiv ziux goux zingh, ninh gorngv, Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-mueiz. Yaac jienv oc, yaac Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 12 yiemc, maiv gunv meih yiem biauv, maiv gunv meih yiem ndoqv, maiv gunv meih yiem haaix lauh yaac baac, Tin-Hungh mangc meih, Tin-Hungh goux meih, yiem ih hnoi mingh taux 12 hlaax 31, 2026 aengx ndapv bieqc 2027 nyei douc. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, yiem hnyangx-daauh mingh taux hnyangx-mueiz, bun taux mbuo za'gengh zien nyei oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo zanc nyei fai? Ninh gorngv, from beginning even to the end of the year. Gengh longx haic mbuo, Tin-Hungh za'gengh haaix zanc korv jienv goux jienv mbuo, dorh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv siang-hnyangx hnoi. Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv sienx taux dunh yunh, Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh meih beu jienv bun yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv bieqc daaih hoqc taux Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc yie mbuo loz-maengc. Bieqc siang-hnyangx daaih oix zuqc zipv meih Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo zoux yie mbuo Njoux Ziouv, caux meih Ziouv Yesu juangc maengc ziangh jienv. Meih goux yie mbuo hnyangx-daauh taux hnyangx-mueiz, maiv maaih haaix nyungc zong-zeic, maiv maaih haaix nyungc buoqc zaangc haih laengz nyungc ngaengc waac bun haaix dauh. Maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh caux Ziouv Yesu, Singx Lingh, ngaengc laengz nyungc waac bun taux meih nyei naamh nyouz caux meih ba'gi yungh dauh dauh duqv zipv joux waac. Yiem ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang hmuangv doic. Laengz zingh oc Ziouv aac. Yuoqc yie ih hnoi baaix nyei nzung caux yie ninh Ging-Sou nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo bieqc siang-hnyangx, goux yie mbuo bieqc siang-hnyangx mingh wuov douc. Maiv gunv haaix dauh mingh haaix bung haaix louc zoux Tin-Hungh gong mingh jiex daaih jiex koiv mingh taux haaix baac, Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv mingh taux yietc liuz. Zaangc Diex, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi aengx maaih deix dienv ziangh hoc, yie oix bun meih mbuo dongh wuov haaix dauh maaih lamh mun, haaix dauh maaih hnyouv guaax hnyouv deix, ih zanc mbuo cuotv naaiv, daaih longc 5 naaic ti daux gaux weic meih mbuo bieqc siang-hnyangx, bieqc siang-hnyangx.